Very Dark Man dares Portable and said, "Unless there is no law in Nigeria, that is when Portable will go scot-free." Very Dark Man, of course, have said that Portable, I mean, harassed a young man yesterday and injured the young man. And as a matter of fact, the hospital has billed that guy 700 something thousand naira because there are a lot of damages around his body. And of course, Very Dark Man have said that he will pay for the hospital bill. But then Portable will not go scot-free because him, Very Dark Man, will write a petition on behalf of the young man against Portable. All right, so this is the current situation of the guy wey Portable dey punch for that video. This is his current status. You understand? The guy, I just look for a number. I called the guy to know how he is, not knowing that the guy don dey collect drip for hospital. Is this even fair? Is this fair? Because say maybe the guy no get friends or the guy no get guys. According to you, I watched your video yesterday. You say the guy carry your money run without any proof. And let's assume that the guy took your money away. Why can't you go and report to the authorities, to the right authorities? Why are you people taking laws into your hands? Do you understand? Because say you get crowd. I asked the guy what really happened. The guy say, omo, him just dey, him go back of stage. Portable tell him boys make they gather around, they start to dey match am. That is before they even recorded that video. Imagine if they didn't record that video now. Just imagine say they no record that video. Now so this guy go dey for one place. Now he dey hospital. I asked for the bill. I dey see over 700 and something. Say him knee, him bone break, him hand break, him face swell. You understand? See the kind of condition you put somebody because you feel like, okay, yes, nobody will do anything. You have boys. If you watch the video yesterday, you see how helpless the guy is. Unless if there's no law in this country, now you go go scot-free. Unless if there is no law, I go join and I go put my money to pay for that guy hospital bill. But unless if there is no law, I don tell the guy, make him dey careful where he dey put himself. Like that hospital sef, make dem no even reveal am, make him just dey there before they go send people go kpai the boy. Yes, now from the way he was punching that boy yesterday for the boy head, so the guy fit come kpai, and if he kpai, they go cover the thing up. They'll cover am up. Do you understand? Unless if there's no law, na me go write that petition on his behalf. Because right now, the boy tell me say he dey fear. Say no even fit come outside, make dem no go injure am, or make dem no come kpai am. I'll write the petition on his behalf and I will send it to the police, to the CID in Lagos. Let them look into that case. You're a celebrity does not mean that, okay, you abuse power. Because people like you, you're abusing power, abusing your influence on other people that don't have voice or don't have people to fight for them. That's very, very wrong, Portable. Today now you dey rake, saying collect your money. Bring the evidence that I collected your money. It is not fair. If we all continue to act like this, then it's an animal country. Then all of us na animal. Imagine say we dey take law into our hand. You think say even you, Portable, do you think you'll be alive? You think you'll be alive? See how you put person pikin, person brother, person friend, maybe person father for inside hospital. Bandage, bandage all him body because you be wetin I know. If they leave you and that guy one on one without your crowd, I'm not sure if you fit beat that guy. But because the guy dey fear, the guy just dey cover him face. As a man, you turn a man to a coward. Because you get people, the guy no even fit fight for himself. I saw that thing yesterday, it broke my heart. I swear to God, you be careful. You go go meet who pass you very soon. Be careful. And you get mind, you threaten somebody like me, you no fear. You no fear. Wetin you chop for that your Lagos, wetin you chop for that your place, dey do you somehow. You no fear, abi? No wahala. God dey. Na God dey fight my battles. You gonna learn. And you gonna learn the hard way. Don't play.